Pini Jangmi niphai 2 arni an abangke Indian lockdown ni 9 nangpengtanglo. Kaphere meme coronavirus avur Assam angkang along sitame nangletanglo. Puvoiphit sitame non amat ke Karbi Anglong angkang along arat kedo-an sitame laso avur pen jokbomdang. Mate coronavirus avur positive pu nelitum birta ridun longlelang. Diphu arongsopi sitame angton pen akulat sitame ingkirkling lapen lapu anat rat atum kedam kevang kang-arveng ajok angton pen masi samphedang asonsi nelitum thekponlong. Nelitum kahumri dam ahut BPL asang kachi-en atum rat atum kachitu thekponlong. Alanglitum karjap pen sitame alanglitum social distance asonsi maintain ponsi alanglitum meter 1 penang an kachelo ason nelitum thekpon. Laso asang kachi-en long dam sitame penang an police atum mate keton raikom alangtum ta kelangdun charidun asai pedengpon. 8:30 बजे का। 8:30. Coronavirus mate Covid avur pen ajok kedamtang niphai 25 arni pen Indian lockdown phatponlo. Pini laso lockdown kephatpon pini abangke Jangmi niphai 2 an nangle-tanglo. Laso kephan ili keduk det Karbi arat atum sitame laso avur pen penang an kesungdun dutamlo. Laso avur abang non abangke India adang pichot kali, ladak Assam arlo an sitame laso avur nangle-tanglo. Lasi ke, laso pen kachere ilitum kenangsot khangjanglo. Laso avur pen kachere nangji labangke ilitum methang jongjong pensi laso monit hejan kachepek mate kachingki kachethan sitame chepehelo, iri pen choi laso chepachoi chede nangji, lapen hem kachepangthir laso kenangsotlo. Pini ilitum ladak nangkehumri nelitum theklonglo, ladak Diphu angkang along sitame pen masi ladak ingkirkling asonsi theklong, hithi khulat sitame ingkirkling ason nelitum thekponlonglo. Laso virus avur pen alanglitum kachepajok mate laso virus avur pen alanglitum kephere ason dokoklo. Lasi non laso avur pen ili rong rup kedo an sitame laso avur pen ili chepajok nangji. Labang ilitum kenangsot khangjanglo, penang an angtan pen kangdar aso atum kevang la ilitum havar along vang putangte alanglitum aphan, ilitum aphan doctor aphan ilitum thanponsi, doctor aphan hangsi alangtum check up pon nangpo, laso avur alangtum doma kemema la-an pensi ilitum jokpon nangpo. Methang kachepajok, methang kepangthir henlo ilitum methang ke laso kecharaikom thek nangji. Isi non itum kephere meme angbang kelanglo. Aphi-ong laso aphai kithi aphai tangbatbomlo. Lapen aphi-ong laso avur ta nangjum pu nang-onglo. Non abangke Assam angkangpi along sitame laso avur nangleroklo. Non ili Karbi arat laso avur pen chepajokji kenangsotlo. Ilitum pinpur dambe ilitum Karbi akhei atum ke keduk vok khangjang. Non sitame ilitum chethanlonglo, ladak ilitum ke kangdat pensi ilitum kechochot, mate ilitum ke ladak penang an pen sitame, non an sitame ilitum chetheklonglo, kecho longle, kejun longle, penang an aduk dotanglo. Laso avur pen jongsi ilitum chepajokdun thekthe le putangte, mo avur nanglerok, mate ili along laso avur nang-unlok putangte, ili lahai keso kechelangji aphanta ilitum ke tangka maha kave, kecho aphan ke aveset putangte koson pensi ilitum lahai si kechelang aphan ilitum unpo. Lasi isi kenangsotlo, non laso aphuthak chiroktok kedoji aphan ladak council asor sitame alanglitum keduk det sitame arong rong havar along sang sitame alanglitum keronpon asai padoponbomlo. Laso aphuthak penang an ili Karbi Riso Ejang lapen iphisar phusar sitame ilitum kebi kethi aphan ilitum ibong osomar mate iphu atum aphan ta laso keso aphuthak ilitum chethanpon nangjo. Alanglitum laso aphuthak koson chiroktok kedo nangjima, kedo pangthir nangjima, lahai aphuthak adutin aphan ta ilitum Karbi arat do-an iphan itum chethan chirhoi nangpo, laso avur pen itum chepajokji aphan. Lasi non kenangsot abangke lapen henlo, ilitum ichepangthirvet do nangji ehem sitame, lapen arnivang masi iri charsam pame pame nangji, an kecho ahut sitame ilitum chiriponvek nangji, lapen jirpo jirpi chingki sitame itum chepheloving nangji, hithi khulat kedam sitame itum labang social distance abang itum che-maintain ponvek nangji, la-anchot ta kalilang. Pen choice along sitame laso avur nang-undet, la-anchot ta kalilang, lara bang kangni laso avur kedotang amir alang hadak kangni dun, mate halak ke-ot ahormu an ilitum cho-otdunlo putangte ili aphan ta laso avur nang-undetji. Lasi kenangsot abang henlo, non itum kechiri nangji. Lasi laso aphuthak penang an ilitum rong rup arlo an sitame laso message chepale pen laso aphuthak ilitum tebok terai atum aphan ta ilitum chethanponbomlong nangpo. Non ilitum chethekponlonglo, ilitum Karbi atum ke inglong aso kedo havar atum sitame alangtum penang an kesung dolo. Hadak tu network kave ili tahai dopo, hadak current ave pen latum news theklongle tahai dopo. Lasi kechinidun do-an sitame tebok terai sitame ilitum chethan. Ni 21 aphan India lockdown kephatpon pen keduk vok Karbi Anglong arat atum mate kachongdat pen kacholongchot Karbi arat atum alanglitum thedung kachiksak dokoklo. Alanglitum kachongdat pen sita alanglitum hong ta barlongledetlo. Laso aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council atum pen sitame alanglitum ardi piponsi mate matha parsikponsi Karbi Anglong arat atum aphan tok ano an sitame sang kepali lapji aphan alanglitum saideng ponbomlo. Lason thakthaksi Diphu rongsopi keparlo pon angkang pini ward number 8 Rongtharve along sitame kedovok arat atum aphan sang, dali, han, jangthu ahui alanglitum pen keron pon pangcheng pon tanglo. Nang meda udah lu berhenti. Bangan pilih deh, lu gitu ya, tuh. Coronavirus pen abu pondet, laso lockdown pen ajok ili Karbi arat atum penang an keduk kevoidet atum cholongle kejunlongle alangtum penang an kesung, laso aphuthak penang an alanglitum hajira kangdak pen sitame hong kebar longledet ajok alanglitum penang an kesung si chak nang osomar atum sitame alangtum osomar kesung mate ke-un-edet sitame hong bar longledet, laso aphuthak penang an dak kesung do koi dolo alanglitum pini ili Karbi arat aphan chijinso meme kangjang, laso aphuthak ladak Karbi Anglong Autonomous Council atum pen alanglitum support bor-ipon pen alanglitum arong rong havar ke sang ron ponpo, lason thakthak si pini ladak Diphu rongsopi keparlo pon angkang ward number 8 along sitame pini sang ron ponpo, laso ladak alangli ladak ward commissioner do alangli pele lamthe si arju pon laso pini nangtum laso sang keron laso aphuthak nangtum pele biga. Sang kerong aphuthak ke government a-direction dolo. Lasi non la keduk kelak hajira kechoklemdun atum dopik. Along ta non coronavirus hala COVID-19 virus pen ajok lockdown kepado, tok jongsi dode, ba kechere jongsi ilitum dode pulote, laso a-virus ke ilitum along nangdodun. Lasi kadokave aphan ta rong, kadokave mekar, kadokave rat atum aphan ta kechiningri, jirpo jirpi aphan kechiningri, je laso akecherok tok abang do nangji pen ke social distance lapen kechere abang ke kenangsot. La jongsi chere un-e ba cherelo pulote ilitum laso akeso pen ta jok unji. Selam ron selang la non la pina laso aphuthak, laso virus aphuthak pini medical check up ason asai dengponji pusi nangtum matha pon ma? Non ako ke laso problem kematha ke avelang, jongsi laso neli ward angbong jongsi mame lason keso dokoklo pulote nelitum laso process abang ke medical check up pen pusitame medical ahin pen pusi contact pu pusi neli matha. Virus avur aputhak non Karbi Anglong atok anu sitame chethangthup lo. Nonke Karbi arat atum sitame, mate Karbi Anglong arat sitame, prekjam akimi abangphu atum aphan rong arlo kepadut longledetji aphan alanglitum saideng ponbomlo. Lasi, lason thakthaksi kaprek kaprek havar along sitame alanglitum methang methang arong cheraikom mate alanglitum tovar karangkha asai dengponbomlo. Lason thakthaksi Rongkut Selawor Rongpi arong along sitame alanglitum tovar karangkha mate monit akimi atum aphan kepalut tap longledetji aphan alanglitum saideng pontanglo.